Jơlan phŭn ñu, jơlan 12, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ñu. Yua kơ ƀing ta pơblah, ƀu djơ̆ pơblah glaĭ hăng sat kơđeh, laih anŭn drah ôh, samơ̆ ƀing ta pơkơdơ̆ng glaĭ hăng ƀing khua wai lăng, ƀing hmâo tơlơi dưi, ƀing khua pơtao lŏn tơnah rơnŭk kơnăm mơmŏt anai, hăng ƀing yang sat ƀai dŏ amăng khul tal adai. Rơkâo ƀing ta dŏ biă. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, laih kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi yôm phăn. Yôm hloh tơ̆ng ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, lu ƀing ta thâo tơlơi, lu ƀing ta hmư̆ tơlơi tơhnal tuč, tơhnal tuč. Samơ̆ lu tơlơi arăng laĭ tơdah hơbĭn tơhnal tuč, laĭ nanao, hmư̆ nanao. Yua anŭn ngă tơdah ngă kơ ƀing ta tơdu, ngă kơ ƀing ta laih ñu mơtah mơtai. Laih anŭn ngă ƀing ta hrup tơlơi pơsit ôh tơlơi Ơi Adai čih anŭn. Samơ̆ ƀing ta mĭn hrup anŭn tơlơi ƀing ta laĭ anŭn hrup hăng tơlơi puh pia anăp mơnuih ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai laĭ 1000 thŭn anăp ñu ăt sa hrơi mơ̆n, laih sa hrơi ăt 1000 thŭn mơ̆n. Yua anŭn ƀing ta ƀuh hrơi anai ñu mơthê hăng ƀing ta pơmĭn. Ƀing ta lăng tơhnal kơ lŏn tơnah anai ñu mơthê ôh ƀing ta ƀuh. Tơdah mơ̆ng mơ̆ ƀing tha rơma ñu pơmĭn glaĭ tơlơi ñu đưm đă dih ñu laĭ. Ngă hmua hrơi anai lŏm ta tơlơi dih, tơlơi dleh dlan. Laih anŭn ñu pơmĭn kơ hnŭk ñu dŏ čơđai kơ hơduah jang, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi kơtraŏ hrup hrơi anai ôh, samơ̆ bơ ră anai, đet prŏng lơmong lơmă. Tơbiă mơ̆ng sang dram gơnam lăng kơ tơbiă rai mơ̆ng prăk soh, ta ƀuh tơlơi hơdip dăp mơnuih ta ñu trŭn jai, trŭn jai. Tơma lŏn tơnah anai ñu laĭ, đĭ jai, đĭ jai, samơ̆ ta kơsem lăng hră pơhiăp Ơi Adai. Lŏn tơnah anai, nik ñu laĭ, tơm laih pluh ñu tơhnal tuč, tơhnal tuč laih, yua kơ bơ̆t ƀing ta ƀuh. Laih anŭn ta ƀuh hrơi anai, ta hmâo lăng phim, lăng tin tức. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget hmâo tơlơi rơngai ôh lăng hrơi anai. Lu tơlơi pơblah wang. Laih lu anih lŏn čar, čar tui ƀu hmâo lĕ prăp pre buh phao kơnung ôh. Ƀing ta ƀuh mơ̆, hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Čar tui ƀu hmâo prăp pre ôh. Djăp čar ƀu hmâo yơh tơlơi prăp pre buh phao buh kơnung mơtuh hĕ. Yua hơget ñu prăp pre anŭn? Yua lĕ yua kơ ñu čang pơblah ôh. Yua kơ čang pơčơdơ̆ng glaĭ hăng arăng ngă sat kơ ƀing ñu. Laih anŭn lu sang anŏ tơdah hmâo tơlơi prăp pre ƀu laĭ, sang anŏ tơdah prăp pre tơlơi pơblah. Sang anŏ tơdah prăp pre kơ dram gơnam. Huĭ kơ lơpa dlar, huĭ kơ ruă kă măt mlam. Jrai rơbai ta krah tơlơi pơmĭn lĕ hrup anŭn yơh. Tơdah hmâo rŏng hlôm dơ̆ng ñu pơmĭn ñu lĕ, ƀu hmâo nua tŭ mơ̆n samơ̆ hmâo măt mlam hmâo lĕ tơlơi ruă kă anŭn mă hlôm dơ̆ng yơh hmâo truh. Yua kơ tơlơi anŭn mơ̆ng tui hmâo. Mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta yua kơ čang kơ pơčơdơ̆ng hăng tơlơi truh. Ƀai jai hơdip čăn pan ƀing ta, yua anŭn mỗi đời sống cá nhân anŭn. Djăp pô hmâo tơlơi soh prăp pre. Tơdah tơlơi prăp pre mơgi hơget kâo či ngă, laih kơdih hơget či ngă. Lu ƀing ta hmâo tơlơi prăp pre, hmâo tơlơi Yuan laĭ hrup anai. Không chuẩn bị cho thành công là chuẩn bị cho thất bại ñu laĭ. Tơdah ƀing ta hmâo prăp pre kơ tơlơi pơdưi kơnăp anai ôh, sa rơdơi ta ƀuh yơh tơlơi răm rai truh kơ ta. Yua anŭn ta hơdip hrơi anai, rĭm čô hmâo tơlơi pơblah yơh. Pơblah. Akŏ ñu ta răm rai anai tơlơi Yuan lĕ cuộc chiến của mỗi Cơ Đốc nhân. Tơlơi Jrai tơlơi pơblah rĭm čô ƀing đaŏ, ƀing đaŏ. Tơlơi pơblah anai. Tơlơi pơblah anai yua lĕ pơblah djă buh phao, buh mơtuh, hrup hăng ƀing ta lăng ƀơ phim ôh. Samơ̆ tơlơi pơblah anai hrup jơlan phŭn ñu lăn 12 ñu laĭ hrup anai. Yua kơ ƀing ta pơblah, ƀu djơ̆ pơblah hăng sat kơđeh, laih anŭn drah ôh. Anŭn ƀing ta ƀuh, ta ƀuh hrơi anai, lŏm ta tơlơi pơblah yơh. Samơ̆ ƀơi ƀing đaŏ ta, čang hă ƀu čang. Ăt dŏ amăng tơdron blah soh. Ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi dŏ hĕ. Ơi Adai iâu ƀing ta nao tơdron blah anŭn, ƀing ta ƀuh tơlơi dŏ anŭn. Djăp pô, rĭm čô. Hlâo dih ƀing ta dŏ amăng tơlơi soh. Ơi Adai song mă ta laih, mơtlaih mă ta laih, ră anai dưi jing ană bă ñu, samơ̆ Ơi Adai đôh mă ta mơ̆ng čar Êjip laih. Tơbiă mơ̆ng drŏn har anŭn. Lu ƀing tơlơi ngă sat kơ ƀing ta. Ƀing ta khŏm pơblah. Ta ƀu hmâo blah anŭn, ñu blah ta. Yua anŭn ƀing djru đaŏ sĭt, ñu thâo krăn sĭt yơh, ñu hơdip amăng lŏn tơnah anai. Hiư̆m či ngă? Hơget či ngă? Ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai. Kâo laĭ tơlơi anŭn brơi ƀing ta hluh, brơi ƀing ta thâo krăn hơget ƀing ta. Yua kơ tơlơi pơblah anai, rĭm čô ta blah pô anai. Yua anŭn ta sa ta răm mơ̆ng jơlan mơ̆ng tơlơi. Ƀing ta khŏm thâo krăn sĭt, hlơi pô ta blah. Yua anŭn phải nhận dạng ra mình đang chiến với ai, đang cuộc chiến với ai. Tơdah hmâo sang anŏ tơdah pơblah ung, blah mô̆ tơdah. Čang kơ tơlơi dưi. Ung laĭ čang kơ kraih mơ̆n, mô̆ laĭ čang kơ kraih, tơdah tơma ană, anăk aneh. Lŏm ta tơlơi blah, tơdah blah hăng tơlơi lơpa dlar. Tơdah blah hăng lŏm nơm ta samơ̆ ră Ơi Adai čih kơ ƀing ta jơlan 12 anai, hrup ñu laĭ. Yua kơ ƀing ta blah, ƀu djơ̆ blah hăng sat kơđeh ôh. Ƀing ta, mơ̆ ñu mơ̆ laĭ ôh ƀing đaŏ, ñu mơ̆ laĭ ôh ƀing tha sang yang, ñu ƀu mơ̆ laĭ ôh ƀing ngă khua pơtô. Ƀu ră Jrai ta laĭ ƀing ta, tŭm čô ƀing ta thâo mơ̆. Số nhiều, tất cả Yuan laĭ abih bang ƀing ta, ding kơna ñu Pôl laĭ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai khŏm blah. Ih ƀu čang ăt blah mơ̆, ih ƀu čang arăng blah ih. Yua anŭn ƀing ta thâo krăl tal sa anai, tơlơi blah anai djơ̆ mơ̆ng blah rai mơ̆ng asar kơđeh ƀing ta ôh, čang kơ krah, čang kơ dưi. Ră Mathiơ črăn 16, lăn 21 truh kơ 23. Ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu ñu mơ̆ mơdah tơlơi anŭn lĕ, mơseh mơyang ñu tơdlông čư̆ anŭn. Ding kơna ñu Pêtrôs laĭ: Ơ Khua Yang, hơget ih kiăng nao djai tơ kơ pơkăl? Khua Yang Yêsu laĭ: Ơ yang sat, tơbiă đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo. Hơdră ih laĭ anŭn djơ̆ hơdră anăk mơnuih ôh. Ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu ƀuh tơlơi pơmĭn anŭn kơ Pêtrôs anŭn. Pơmĭn kơ tơlơi sat. Ñu mĭn lĕ Khua Yang Yêsu hmâo tơlơi mơyang thâo djai gơ̆, thâo tơnap gơ̆. Lu ƀing djru đaŏ tơlơi ta đaŏ lĕ thâo huĭ lĕ gơ̆. Lĕ ta đaŏ lĕ hmâo tơlơi anai, hmâo tơlơi adih gơ̆. Pêtrôs ăt mĭn hrup ta mơ̆n. Yua anŭn ƀing ta ƀuh tơlơi ƀing ta blah anai, blah amăng lăm adih. Cuộc chiến nội tâm Yuan laĭ. Amăng lăm adih. Tơdah hmâo mơ̆ tơdah, hmâo lơka ăt ƀlĕ mơta hmâo mơ̆. Ƀing ta ƀuh tơlơi hơdip tơdruă ƀing ta. Sang anŏ tơdah. Tơdah lĕ ung ñu ngă kơ ñu, mô̆ ñu ngă kơ ñu, anăk anai hăng anăk wơ̆t sang iâu mơnuă ngă kơ ñu. Ruă nuă. Hmâo čơđai lĕ, tơlơi ruă nuă ta ƀuh lơka ôh kâo ơi. Ƀing ta ƀuh ôh, samơ̆ ruă amăng pran jua adih. Amăng lăm adih. Yua anŭn tơlơi ruă anŭn, kâo ƀu thâo ƀuh, thâo mơjrao ôh. Pô mơjrao ƀing ta. Yua anŭn ƀing ta ƀuh, ƀu ră Jrai, ƀôdah ƀu ră Yuan ñu laĭ chiến đấu, ñu laĭ pơblah, pơčơdơ̆ng glaĭ. Ƀuh wĭt ƀuh nao ră ƀơi anai, lặp đi lặp lại, lặp đi lặp lại, Yuan laĭ. Pơblah, tơlơi pơblah anai, djơ̆ lĕ hlơ̆ ôh, nanao, nanao, rĭm hrơi, rĭm mông, ƀing ta pơblah lĕ. Sang tui hơdip mơ̆ hmâo tơlơi pơblah ôh. Kơ lĕ pơblah, pơblah sang kơđeh ôh, pơblah amăng pran jua ƀing ta. Kơ lĕ mơ̆ng pran jua ƀing ta dơ̆ng. Lĕ hơčô hơjăn pran ƀing ta dơ̆ng. Tơdah hmâo tơlơi tơdu, ƀing ta ƀuh yang sat ñu ƀač čơdơ̆ng, ƀač mơneč, brơi ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông čang kơ dlưh, čang kơ ƀing ta tơdu. Yua anŭn tơdah ƀing ta thâo krăl, rĭm hrơi ƀing ta blah, blah mơ̆ng tơlơi pơmĭn, blah mơ̆ng pran jua, blah mơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀing ta. Ƀing ta ƀuh ră Pêtrôs tal 1, črăn 5 lăn 8, ƀing ta laĭ. Ƀing ih ƀu thâo lĕ. Yang sat hrơi mlam ñu tir ƀing ih hrup hăng, hrup ƀơ̆t lơmông dul. Yua ñu ƀu laĭ hrup hăng seh. Yua ñu laĭ ƀu hrup hăng lơmông. Lơmông dul, hlâo adih arăng rông lơmông dul anŭn. Tơlơi sư tử anŭn. Arăng rông lơmông dul ƀing đưm đă ƀing lăm mă adih. Ñu rông anŭn dŭm ƀing ngă kơnuk kơna mă brŏk kơna. Ñu rưh. Ñu pơư lơpa dŭm hrơi lĕ mă ƀing djru đaŏ ñu krư̆ lĕ ñu. Ƀu hmâo brơi sa huă ôh kơ lơmông dul truh hrơi ñu čang kơ hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ñu rưh tha lơmông dul ƀơ̆ng kĕ ƀing đaŏ. Tơdah ƀing ta hmâo lăng phim Bách Hại Cơ Đốc Nhân anŭn. Ta ƀuh yơh. Yua anŭn Pêtrôs ñu ƀuh tơlơi anŭn ñu čih ƀing dơ̆ng. Lơmông dul anai, samơ̆ Khua Yang ñu răng, sa răng tơ tơkuai laih. Ñu hmâo nư grĕng, hmâo nư mơñi. Samơ̆ ƀing ta tơdah ƀuh ôh sa răng anŭn. Tơdah ăt huĭ, laih anŭn ñu tir ƀing ta hrơi mlam ñu duah, lăn tui ƀing ta tơdu. Ƀing ta ƀuh mơ̆ hơeo. Ƀing hơeo, lĕ Êwa anŭn. Yang sat mơ̆ laĭ kơ ñu mơ̆ laĭ, bơ bơ ih, ih nao čơdơ̆ng hăng ñu lah, Ơi Adai anŭn ñu mơ̆ laĭ anŭn mơ̆. Ƀing ta ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ƀing ta ƀuh thâo krăl tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta khŏm thâo krăl sĭt. Hlơi ƀing ta blah anai. Blah hăng pô, ƀing ta khŏm nhận dạng pơthâo krăl. Ƀing ta ƀuh rai anai, lŏn tơnah anai, ñu hmâo công nghệ tiên tiến ñu lĕ, lĕ dih pơ rai anŭn. Mơta ƀing ta tơƀuh, kĭt lăng ƀuh. Máy radar, ñu quét tơlơi anŭn. Lĕ ñu ƀuh. Lĕ ñu ƀuh čih tơ máy tính ñu mơdah. Ñu hmâo lĕ dŏ kleng lă mơta tơ anai anŭn tui yơh. Lĕ ƀing, samơ̆ ƀing ti pơ thâo mơ̆n ñu ẩn danh tơlơi. Tàng hình. Wơ̆t kơ yang sat ră anai ñu vẫn tàng hình kơ ta. Ta tơƀuh. Ta ƀu thâo krăl ñu ôh, samơ̆ ta ƀuh, ƀuh than tơlơi pơhiăp anŭn. Ta ƀuh tơlơi ñu ngă anŭn, ƀu hmâo tŭ yua, ƀu hmâo mơđĭ ai ôh, ƀu hmâo ngă kơ pran jua ƀing ta hơ̆k ôh, ngă kơ ƀing ta hrup hăng jrao, kiăng kơ pơrŏ tơlơi hơdip ƀing ta. Yua anŭn tal dua ƀing ta khŏm thâo krăl sĭt anai. Ƀing ta ƀuh tơlơi hơdip anai. Mơ̆ng blah mơ̆ng, ƀing ta thâo krăl blah mơ̆ng rai anai, rai mơ̆ng lăm anai. Tơlơi Yuan ñu laĭ chiến trường chủ yếu là từ bên trong, ñu laĭ rai mơ̆ng lăm ƀing ta mơ̆ng jơlan 11 truh kơ jơlan 13. Ƀing kâo đŏk ƀơi ƀing ta, jơlan 11, hrup ñu laĭ hrup anai. Brơi ƀing gih buh mă bĕ abih bang gơnam pơblah Ơi Adai brơi. Kiăng kơ ƀing gih dưi dŏ kơjăp, pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi pơplư pleč yang sat. Ƀơi ră Jrai tơlơi dưi dŏ kơjăp, Yuan anai đứng vững. Tơdah ƀing ta ƀu dŏ kơjăp ôh, ƀing ta ƀuh sang anŏ ƀing ta hlâo dih ngă rơbŭ anŭn. Tơdah sang ta tui ƀu hmâo kơjăp tơmeh ôh, tañ yơh angĭn nao. Sang ta tui ƀu hmâo lŏ kơjăp dơ̆ng lĕ čơkă ƀôdah rŏ anŭn, tañ tui angĭn tơpŏk nao. Ƀai jih tơlơi hơdip ƀing ta amăng tơlơi đaŏ anai. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo dŏ kơjăp ôh, yang sat ñu hơduah mơneč, ñu lĕ plư mơneč. Ƀing ta hmâo ƀač čơđông, ƀing ta thâo, ƀing bơnai, ƀing hlăk ai, hlăk mơnuih anŭn mơkrah, ƀač tơkuh ñu thâo. Tơkuh pơƀơ̆ng anŭn lĕ kơtar ôh ñu dưm, ñu dưm thê. Laih anŭn tơkuh anai tơ, prŏk ñu mơdưm mơƀơ̆ng anŭn lĕ, anŭn ñu dưm mơ̆n anŭn, ñu dưm anŭn kŏn. Laih anŭn jơlan mơ̆n ta juă anŭn. Ñu mơthê mơ̆n ñu ya ya ñu lĕ hrup hăng mơnŭ pah, mơ̆ lu pô mơ̆ ƀač čơđông ñu thâo. Yang sat kar kaĭ mơ̆n, ƀing ta ƀuh, ƀing ta tơdu tui, ñu lĕ tơ anŭn. Ƀing ta blư̆ wĭt dơ̆ng, anŭn lĕ hơeo ƀơ̆ng pô keo anŭn. Ƀing ta ƀuh Adam hăng Eo, ung mô̆ ñu hrơi mlam, hmâo tơlơi pơ̆k brui ngui ngơr, hăng tơlơi hơ̆k mơak, samơ̆ sa hrơi, ñu ƀuh pô keo anŭn, mơthê kơ ƀuh keo mơkŏn. Laih anŭn ñu tir, yang sat ñu mơ̆ laĭ ôh, ih ƀơ̆ng hlâo lah, ñu mơ̆ laĭ ñu brơi tơlơi đing mơ̆n. Brơi tơlơi đing ñu lĕ thâo djai thâo hmai kơ anŭn. Ñu lĕ ñu ƀơ̆ng ñu lĕ, ih čơdơ̆ng hăng Ơi Adai lah, Ơi Adai ƀlŏr, ñu mơ̆ laĭ Ơi Adai ƀlŏr mơ̆. Yang sat ƀu mơ̆ laĭ, thâo djai thâo hmai kơ anŭn. Một câu nghi ngờ. Ƀing ta ƀuh, sa tơlơi Ơi Adai lĕ, yang sat laĭ anŭn ngă kơ ƀing ta taih dêh. Lu pô tơdang. Ai ñu bĕ. Ai ñu bĕ. Anŭn tơlơi ai ñu yơh, yang sat laĭ kơ dêh. Ƀing rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ta tơdu. Tal 2 Kôrintô črăn 10. Črăn 3 truh kơ črăn 5, kâo đŏk brơi ƀing ta hmâo hmư̆, ƀing ta lăng lĕ ră. Tal 2 Kôrintô črăn 10 lăn 3 truh kơ lăn 5. Ñu laĭ hrup anai. Yua kơ wơ̆t dah ƀing gơmơi hơdip amăng sa kơđeh. Samơ̆ ƀing gơmơi ƀu pơblah tui hăng sa kơđeh ôh. Gơnam pơblah ƀing gơmơi, yua kơ pơblah ƀu jing djơ̆ jing khul gơnam pơblah sa kơđeh ôh. Samơ̆ jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai kiăng kơ pơrai kơđông yang sat. Gơmơi pơglưh hĭ khul tơlơi pơrơjah glăk pơgăl laih anŭn abih bang tơlơi pơgao pơkơdơ̆ng glaĭ tơlơi thâo krăn Ơi Adai. Laih anŭn pơgô̆ abih bang tơlơi pơmĭn khŏm tui gưt kơ Yang Krist. Lu tơdang mơ̆ ƀing ta ƀuh, tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai tơdruă ƀing ta. Tơlơi nač ruă ƀing ta djă pĕh tañ tơdih. Wơ̆t kơ čơđai, wơ̆t kơ tha rơma, ƀing ta lăng lăng. Arăng laĭ đơ sĭt mơ̆, ƀu hiam, ƀu tơpă anŭn, ƀu djơ̆ anŭn. Ta mơ̆ djă pĕh tơdang truh tha mơ̆ mơ̆. Samơ̆ tơlơi yôm, tơlơi mơni, ƀing ta tañ wơr dih. Yua hơget lĕ, yua kơ lĕ ơi yă ta lĕ ƀuh hlâo lĕ tơlơi ñu đang ngă ngiêng ƀu ƀen lĕ. Yua anŭn ƀing ta ƀuh ră anai. Brơi ƀing ta khŏm čơdơ̆ng glaĭ, hrup ding kơna ñu Pôl lĕ. Kâo blah anai, djơ̆ blah hăng sa kơđeh ôh. Ta dưi hăng sa kơđeh ôh djơ̆ yơh. Rĭm čô hmâo tơlơi pơblah soh. Tơdah ƀing ta đaŏ, ƀing ta ƀu thâo krăn ta hmâo pơblah anŭn. Ta prăp pre kơ ta lơbuh anai anŭn. Tơdah ƀing ta hơdip, ƀu thâo krăn ta pơblah ôh. Ta prăp pre kơ ƀing ta lơbuh kơ anăp anai. Yua anŭn ƀing ta khŏm thâo krăn sĭt. Anŭn čơdơ̆ng glaĭ, ƀing ta hơget anŭn ta čơdơ̆ng glaĭ anŭn. Tơlơi pơmĭn ƀu hiam. Laih anŭn tơlơi đing. Laih anŭn tơlơi lah lan. Laih anŭn tơlơi kơtraŏ amăng pran jua. Yua anŭn čai li thŭk đing. Ƀing ta ƀuh. Lu sang jơnum ƀing ta hmâo tơlơi dưi, djơ̆ dưi yua kơ ƀing ta lu ƀôdah lu hăng tơlơi rơgơi ôh djơ̆ yơh. Ră Ơi Adai čih kơ ƀing ta, mơnuih rơgơi hơget Ơi Adai laĭ. Pơpŭ kơ Ơi Adai. Kính sợ Chúa là khởi đầu của sự khôn ngoan, khởi đầu của sự tri thức. Djơ̆ lĕ yua kơ ƀing ta mơdrŏng, ƀu djơ̆ yua kơ ƀing ta lu. Kính sợ Chúa. Tơlơi Yuan ƀôdah tơlơi Jrai lĕ huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, phŭn kơ tơlơi thâo mĭn. Phŭn kơ tơlơi rơgơi. Huĭ pơpŭ anai djơ̆ lĕ rĭm hrơi tơjuh lĕ nao kơ kŭm pơpŭ samơ̆ huĭ kŭm pơpŭ anai. Khŏm ngă tui. Lĕ khŏm čơdơ̆ng glaĭ, anŭn kơ ƀing ta hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn ƀing ta khŏm thâo krăn sĭt, pơblah anai, rĭm čô lăng lăng. Ƀing ta lăng lăng amăng pran lăm ƀing ta. Hmâo tơlơi hơget ƀing ta čang nao pơrai hĭ mơ̆. Amăng tơlơi pơmĭn, amăng pran jua, laih amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah lĕ ƀing ta ƀu hmâo blah, ñu blah ta, yang sat ñu blah ta. Đăm lĕ ƀing ta lĕ dŏ amăng sang jơnum anai hrơi dưi ta dưi laĭ, kâo dưi mŭt amăng dêh čar pơtao dêh, ƀu hmâo dêh yơh. Yua lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ lĕ, đaŏ lĕ mơtlaih hlâo kơ mĭn ƀuñ. Samơ̆ tơdah ƀing ta đaŏ lĕ djai hlâo kơ ƀu thâo krăn ñu hăng Ơi Adai. Samơ̆ đaŏ lĕ Ơi Adai thêm brơi, Ơi Adai dưm brơi, ƀing ta hmâo bruă mơnuă, dŏ hơdip, laih dŏ ngă gơ̆ng jơlan dơ̆ng. Anŭn jing tơlơi yôm, ăt tơlơi kơtraŏ kơ ƀing ta mơ̆n. Tal klâo, brơi ƀing ta rem dơ̆ng ñu lĕ. Dŏ kơjăp amăng tơlơi blah. Êphêsô črăn 6 mơ̆ng lăn 10 truh kơ lăn 20. Lu biă mă ñu laĭ dŏ kơjăp, dŏ kơjăp anŭn. Ƀing ta lăng wĭt dơ̆ng. Mâo tlâo blư̆ mơ̆ ñu laĭ ƀơi anai. Lăn 11 truh kơ lăn 13, lăn 14, dŏ kơjăp, dŏ kơjăp. Yua hơget tlâo gưl. Ding kơna ñu, ding kơna ñu anŭn lĕ Y-Pôl čih kơ sang jơnum Êphêsô anai. Ƀing ta thâo tơdah ƀing ta mơ̆ đŏk hră Êphêsô anŭn lĕ, hră tơlơi pơrơđah. Ơi Adai ƀuah kơ sang jơnum Êphêsô anai yơh. Hơget ñu ƀuah? Hlơr pơtruh, lơŏt pơjing. Hlơr pơtruh, lơŏt pơjing. Ƀing ta ƀuh ră anai, mơ̆m, laĭ kơ tơlơi rơngit ƀing ta rai anai wĕ. Mơ̆m, lơŏt tơlơi biă mă, laĭ tơlơi ñu hlơr. Anŭn lu tơlơi ruă ră anai mơtŭk hơdră, laĭ anŭn yua hơget, yua kơ thay đổi thời tiết tơlơi Yuan lĕ. Yua kơ mlih rai tơlơi. Yua kơ yan anai lĕ yan ngă blang. Lĕ Yuan mùa xuân tơlơi anŭn, anŭn ñu mâo tơlơi mơtŭk hơdră. Ƀai jih sang jơnum Êphêsô anai, lơŏt pơtruh, mơ̆ hlơr pơjing. Tơdah arăng laĭ, ih đaŏ mơ̆, đaŏ mơ̆. Tơdah arăng laĭ, ih yua pơ anai, yua hlâo. Yua kơ anŭn ñu ngă kơ Ơi Adai, Ơi Adai laĭ, tơl dih, ih lơŏt, lơŏt hlâo, ih hlơr, hlơr hlâo. Yua anŭn kâo thâo yua. Yua anŭn sang jơnum Êphêsô anŭn, mă mơ̆ng ră anai, ding kơna ñu Y-Pôl čih brơi kơ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo krăn sĭt. Ñu laĭ mơ̆ng tui ƀing ta mâo tơlơi tơdu. Mơ̆ng tui ƀing ta čang tơlơi pơkơtang. Tal sa ñu laĭ, khŏm kơtang bĕ, kơtang bĕ. Ră ñu laĭ Yuan laĭ mạnh mẽ. Anai yơh kơtang anai, yua kơtang mơ̆ng rơngiao ƀing ta. Yua kơtang lĕ yua kơ ƀing ta mâo lĕ mơ̆ng dram gơnam, mâo tlâo ia jrao, ƀu djơ̆ ôh, kơtang mơ̆ng lăm. Ƀu ră Yuan, ƀu ră Jrai ta čih ñu laĭ kơtang bĕ. Kơtang anai rai mơ̆ng lăm ƀing ta. Ƀing ta čang mă tơlơi kơtang lu ră anai. Tơdah lĕ yua anai kơ ñu mâo tơlơi kơtang mă bruă, yua anai samơ̆ mơ̆ng tơlơi đaŏ, mơ̆ng bơngăt. Ƀing ta yua mơ̆ng tơlơi kơtang anŭn, rai mơ̆ng Ơi Adai kơ mâo. Ƀing ta ƀuh mơ̆ đŏk hră tơlơi mơguôp hơđăp anŭn. Rĭm čô ding kơna ƀu ƀing laĭ lui hlâo, ñu pơblah kơ tơlơi Ơi Adai brơi anŭn blah. Wơ̆t kơ Yôsuê, ƀing ta mâo lu gưl hrăm hrŏm bĭt kơ Yôsuê. Ñu nao pơblah hăng čar arăng. Čar Kanaan, tơjuh tal djuai anŭn. Laĭ ñu dưi hơget ă, ñu mâo Ơi Adai dŏ hrŏm ñu. Tơdah mâo, mâo ling jang, mâo ding kơna Ơi Adai, ƀu mâo dŏ hrŏm bĭt hăng ƀing ƀôn sang Ơi Adai ôh. Ñu thua yơh. Ƀing ñu blah Yêrikô dưi, ƀing ñu ƀuh blah Yêrikô dưi, samơ̆ ñu blah čar Ahi. Ñu thua. Ñu thua. Yua hơget, ta čar Ahi dŭm pluh čô ƀiă mơnuih mơ̆ či ñu thua. Yua hơget, yua kơ ƀu mâo ding kơna Ơi Adai ôh, ƀu mâo ling jang hiam ôh, čang laĭ dih, ƀu mâo pơhiăp Ơi Adai dŏ mơ̆ng lăm ôh. Yua kơ anŭn Khua Yang Yêsu ăt čơdơ̆ng hăng yang sat ñu laĭ, ƀing ta čơdơ̆ng hăng yang sat, čơdơ̆ng hăng pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn lu gưl kâo čang dŏ, čang jak iâu ƀing ta. Mơ̆ng gah lĕ răm răm lĕ pơhiăp Ơi Adai bĕ. Mơ̆ng gah lĕ ñu laĭ bĕ. Rĭm guah ưm. Ƀing ta ƀuh ta čơdơ̆ng anai đăm laĭ ta dŏ anai kơtang anai nanao, ƀing ta đăm laĭ ta mă nanao. Kơ huĭ sa rơdêh ƀing ta mâo tơlơi bơni ôh. Kâo thâo djăp ƀing ta rai gŏm ưm, mâo tơlơi tơdu soh kâo ăt tơdu mơ̆n. Samơ̆ đăm ƀing ta đăm đih nanao. Ră Ơi Adai čih ƀơi anai ñu tŭk tơ̆ng. Yuan laĭ trái nghĩa của đứng vững là pơđă. Là ngã, nằm, quỳ, ngồi. Yua anŭn ră Ơi Adai čih brơi kơ ƀing ta là dŏ dơ̆ng. Mâo brơi dŏ ƀiă, ƀôdah mâo brơi đih, mâo brơi nŏng lĕ dŏ krŏm nanao. Samơ̆ mâo mơ̆n ta dŏ ƀiă, đa mâo mơ̆n dŏ đih, lĕ ƀon lĕ gah. Samơ̆ ƀon tơlơi pơblah, thâo mơ̆ blah tŭ blah hăng tơlơi đih. Mâo mơ̆ blah, mơ̆ blah hăng tơlơi dŏ ƀiă. Ră Ơi Adai čih ƀơi anai ƀing ta čang lăp pơsat. Dŏ kơjăp, dŏ dơ̆ng bĕ, dŏ dơ̆ng bĕ. Ƀing tơhan nao blah, ñu dŏ dơ̆ng. Čang laĭ yua hơget ƀing tơhan ƀing La Mã ñu blah lĕ mâo ao mơsoi tơdang dai. Ƀơi rŏng anai ƀu mâo ôh tui yơh. Mâo čơkhŏ, laih mâo đon mŭk đon mơsoi. Yua hơget tŭ hmô anai. Bruă ñu anai blah lĕ tơhan, tơhan tơnap dih. Yua anŭn kơ tlôn anai ñu mâo nŏng gang ôh. Mâo nŏng gang dơ̆ng ôh. Ƀai jĕ ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀing ta kơsem nao bruă kơnap ôh. Kâo laĭ tơlơi anai yua kơ rất là trừu tượng, yua lĕ ñu pơtă pơhlŭk đơi ôh, samơ̆ ƀing ta pơmĭn lăng mơ̆ng lăm dih. Rĭm čô ƀing ta. Mâo pơblah mơ̆. Tlam anai mâo pơblah mơ̆, či hlâo čơrai kơ kơkuh pơpŭ anai. Mâo pô đa hlâo kơ čang rai pĕh mông ưm, mâo pơblah lŏ abih lŏ kơ. Pơblah. Nao pĕh mông mơ̆ yơh ñu anai, mơ̆ nao mơ̆ yơh ñu anai. Nao răm duh mơ̆ yơh ñu anai, ñu pơblah đŭm mơ̆ tơlơi. Mơ̆ng lăm dih. Đa krah ñu mơ̆, ai ñu bĕ. Ñu, pô ñu tah. Yua anŭn lĕ, khua pơtô mục sư đing tê Makeno, tức là mặc kệ nó, ñu lĕ Makeno anŭn. Hơget ai ñu bĕ, ai ñu. Truh dah lĕ, mơ̆ djơ̆ ñu dơ̆ng ôh dah. Ƀuh, năng kơ Ơi Adai. Yua anŭn ƀing ta, mông gah, mông hrơi, mông gah hrơi lăp tê. Brơi ƀing ta lăng dah. Ƀing ta dŏ dơ̆ng kơjăp kah. Dŏ dơ̆ng anai yua lĕ ƀing ta ƀu hmâo jơ̆ng ôh, yua lĕ ñu ƀu hmâo jơ̆ng. Dŏ dơ̆ng anai, hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi hơdip ƀing ta. Yua anŭn hră Yakơ črăn 4, lăn 7 ñu laĭ. Tui anŭn đup gưt bĕ kơ Ơi Adai, laih anŭn čơdơ̆ng hăng yang sat. Tui anŭn đup gưt bĕ kơ Ơi Adai, Yuan ñu laĭ hãy vâng phục Chúa, chống cự lại ma quỷ. Ră anai ta thâo ƀuh yang sat ôh. Lu ƀing đaŏ tơña kâo, ơ pô pơtô, ơ khua pô pơtô, thâo ƀuh yang sat ôh, kâo wơ̆t ta laĭ mơ̆ng kơ ta anai, pơmĭn mơ̆ng ta anai. Lu ƀing ta laĭ, čang kơ pơblang čih tơlơi pơhiăp ƀing ta, pơthâo hluh čih ôh. Wơ̆t dah tơlơi anai, tơlơi khăp, ta thâo ƀuh mơ̆n, anai ta thâo krăn ñu khăp. Ta tơña mơnuih sĭt ñu mơ̆. Ñu laĭ kâo khăp kơ pô dih dih, kâo ih mă lăng tơlơi khăp ih hmâo mơ̆ đưm pal hă. Tơlơi khăp ta ƀu thâo ƀuh ôh mơ̆, mă ƀai jih. Bruă mơyang jih. Lu tŭ dơi jang. Săp ƀing ta hmư̆, samơ̆ ta mă tơlơi săp kâo anai thâo hmư̆ ôh. Ñu laĭ tơlơi anŭn, lu mơ̆ng ta tơlơi čang blang Yuan anŭn yang sat, ƀing ta thâo krăn mơ̆ yang sat sĭt. Ră Ơi Adai čih, laih anŭn mơ̆n mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Wơ̆t đaŏ, wơ̆t ƀu hmâo đaŏ. Tơdah ta ƀlŏr mơ̆ng ta mơ̆ tơlơi ƀu hmâo yang ôh. Yua anŭn ƀing ta ƀuh, brơi mơ̆ng ta tŭ mă dưm tơlơi dưi mơ̆ng jơlan 14 truh jơlan 20. Tơm lĕ čơkhŏ, tơm lĕ, nong lĕ trăng eng, tơm hai ƀing ta ƀuh mă yơh, hăng kơ ƀing ta hmâo tơdŭk dơ̆ng. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo, hmâo nư̆ đao, hmâo nư̆ đao, hmâo nư̆ pum tuh, samơ̆ hmâo tơlơi mơgang kơ ta. Ƀing ta thua yơh sa rơdơi. Yua anŭn ră Rôm črăn 8 lăn 37. Ding kơna ñu Pôl, kâo dưi, yua kâo hmâo tơlơi ang yang Ơi Adai. Kâo dưi, ñu laĭ, ƀing ih ăt dưi mơ̆n. Bơ ƀing ta. Tơlơi pơblah anai djơ̆ laĭ kơ ƀing ding kơna, ƀing tha čang yang, ƀing rĭm čô ană bă Ơi Adai, hmâo tơlơi pơblah čih. Yua anŭn hlâo kơ čăm tuč kâo tơña wơ̆t ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ta pơmĭn lăng tơlơi hơdip ƀing ta. Hmâo tơlơi pơblah mơ̆, mơ̆ng lăm dih. Tơdah hmâo anŭn ƀing ta lăng lah, hơyŭm ta čang blah ñu. Hơdai ta pơblah rĭm hrơi lah. Ƀing ta blah mơ̆ng tơlơi kơtang, mơ̆ng sar kơđeh ƀing ta ƀu đam. Mă bĕ, ƀuh mă bĕ, tơlơi kơtang, tơlơi mơyang Ơi Adai pha brơi ƀing ta. Hăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi dưi. Ƀing ta lăng abih bang ană mơnuih. Kơtang khua mrâo mơ̆ng lŏn tơnah, mơ̆ng kơ Adam truh kơ ƀing ta rai anai. Pô hmâo dưi hmâo tơlơi hăng yang sat. Ƀu hmâo ôh. Samsôn, kơtang. Ñu dưi pơdjai arăng dưi mơ̆ rơbâo klăk klai ană mơnuih dih. Samơ̆ ăt rơdu, ăt djai kơ tơlơi pơplư mơ̆n. Dawid ngă pơtao, hmâo tơlơi rơgơi, mdrŏng sah, ăt djai kơ tơlơi pơplư mơ̆n. Wơ̆t kơ Samsôn, hmâo tơlơi rơgơi, ăt thua kơ tơlơi pơplư mơ̆n. Wơ̆t kơ ding kơna Khua Yêsu. Dŏ hrŏm Khua Yêsu nanao, ăt thua kơ tơlơi pơplư mơ̆n. Samơ̆ Khua Yêsu laĭ, kâo dưi laih, ƀing ih ăt dưi mơ̆n. Yua bĕ, tơlơi kơtang Ơi Adai pha brơi ƀing ta. Yua anŭn yang sat kơ ta, yang sat huĭ kơ ta ƀing ta. Djơ̆ huĭ kơ ta đaŏ lu, djơ̆ huĭ kơ ta jơnum lu tơ yang. Huĭ kơ ta kơ đaŏ. Ta yua anăn Yêsu Krist, ta ngă tui, ta hla tui, laih anŭn ta hơdip hăng tơlơi đup gưt mơ̆ng Ơi Adai, anŭn yang sat huĭ. Djơ̆ yang sat huĭ kơ ta đaŏ sui thun, lĕ ngă ding kơna, ƀôdah ngă pô anai ngă pô adih. Yang sat huĭ ƀing ta đup gưt Ơi Adai. Yua anŭn ră Yakơ črăn 4 ñu laĭ kơ ƀing ta đup gưt Ơi Adai laih pơblah hăng yang sat. Anŭn kơ hmâo tơlơi dưi. Čang rơmang brơi ƀing ta thun blang mrâo anai, ƀing ta hla tui lăng Khua Yang Yêsu. Ĕp tơ̆ng lŏn tơnah ta thâo krăn ta hơdip ta. Lŏn tơnah anai rĭm čar ñu pơblah nanao, pơblah tơnah. Mrâo anai ta lăng tin tức kơ ƀu čang laĭ dơ̆ng ƀing thâo rơđah lĕ. Ñu prăp pre čih, ƀu phao ƀu kơnơ̆ng. Prăp pre čang blah. Pơ ta, lĕ pơngăt lĕ ta prăp pre lĕ. Yua anŭn sa rơdơi ñu lĕ lu pô lui, ƀiă pô mơtlaih. Lu pô laĭ dah, ơ Khua Yang, kâo nao jơnum mơ̆ ih pơthâo lĕ kâo lĕ. Khua Yang laĭ kâo pơthâo ôh. Tơmông, mông tơhnal tuč tơnăn mơ̆ ih nao pơblah ih đuaĭ wĭt mơtlon. Yua mơ̆n ƀing ta ƀuh ră anai. Lu tơlơi ayŏng adơi tơdu, yua hơget? Yua kơ ta, ta thâo krăn kâo lĕ. Yua kơ ta ƀuh, samơ̆ sŏng ôh. Rơkâo kơ Ơi Adai tuh tơlơi mơyut kơ ƀing ta hrup jơlan phŭn ñu laĭ anai. Ƀing ta blah anai, blah hăng tơlơi mơ̆ng lăm dih hŏ. Rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi dưi kơ ƀing ta, bơni kơ Ơi Adai, jao kơ pô wai lăng.